Anida i ḍemɛeɣ tafat i ufiɣ lehwa tekkat, akka i yeqqar yiwen n lemtel n Leqbayel. Azul fell-awen, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-akini Beddemma, ara d-yawin ɣef yiwen n wulɣu i d-yeffɣen tameddit-akini ɣef lewhi n 3 d uzgen n tmeddit-akini, sɣur tanemhalt n la JSK, la Jeunesse Sportive de Kabylie, neɣ ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, d yiwen n wulɣu ur nwulef ara yettili-d, anda yeqwa deg-s, akkagi qwan deg-s wawalen, ɣezzif, ɣezzif, u diɣenni yenna-d kra n temsal ur tent-id-yenna ara. Ilemmeḥ-d ar temsal mebla ma yuder-d d acu i yellan, d acu i d aɣbel i yellan. Ma tebɣam ad t-id-nwali yid-wen, en même temps ad t-id-nkumunti akka i d-tettwalim. Donc yeffeɣ-d zgelli, imi t-walaɣ, imi bdiɣ ttenrejistriɣ-t-id akini, ssaɛa, donc lweqt-nni d 4, d 4 d uzgen i t-id-dikuvriɣ. Umbeɛd, bien sûr, voilà d acu i d-yenna, akka tettwalim. La direction n la JSK, neɣ tanemhalt n la JSK, txebber-d l'opinion publique, wid yettabaɛen ladɣa leqdic n ddabex uḍar, txebber-d belli teddisidi-d akken ad teḥbes amɛamal, neɣ diɣenni ambaddal n wawal neɣ déclaration i les médias. Tagi i d tamezwarut, donc ur tettcommunique ara, teddisidi-d il n'y aura pas de contact ou de déclaration aux médias. D acu-tt takini, les médias udren-d akkit akken ma llan, audiovisuel, presse écrite, akk diɣenni électronique. Nnan-d ayakini, bien sûr, d arẓagan, c'est amère mesure, d tarẓagant, amère. D acu, ayakini ulac llum, ulac llum ɣef wid ixeddmen di la presse, donc di tɣamsa, mačči llum, mačči fell-asen i yella, akka t-id-nnan, anda nnan-d belli, bien sûr, traditionnellement, la direction n la JSK tettemɛamal d la presse akken iwata, akken i t-id-nnan. Donc llum mačči ɣef la presse, meɛna gezmen ussan-akini neɣ surseoir, ur yettili ara contact, ur yelli ara lhedra. Est-ce que d aɣbel n la communication n la JSK? Est-ce que d acu-t wakini? Ur t-nefhim ara. C'est un peu étrange, leḥwayeǧ-akini, akka tent-id-nnan. Donc, umbeɛd, kecmen, akken qqaren s taɛrabt, ar bayt lqaṣid, kecmen, d acu i f-id-wwin? Wwin-d ass-akini, nnan-d ass-akini, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel attan txuṣ di lemɛawna, txuṣ, démunie de tout soutien, lweqt ideg ad d-yekki, donc, di la compétition akini continentale, anda ad tmettel tamurt n Lezzayer. Donc, voilà, txuṣ le soutien, ulac lemɛawna, tura, ɛla kulli ḥal, d ṣṣeḥ, ilaq ad tili lemɛawna, d acu, mais d acu lemɛawna diɣenni? D acu-tt lemɛawna-yakini? Ur tt-id-nnan ara. Umbeɛd ikemmel wulɣu ɣezzif, nniɣ-awen, anda d-nnan lweqt ideg le géant n l'Afrique akini, netta imettel tamurt u imettel ccɛeb n Lezzayer, agdud n Lezzayer, agdud n tmurt n Lezzayer, nnan-d belli am akkenni ǧǧan-t weḥd-s, anwi t-yeǧǧan weḥd-s, un étrange abandon, se retrouvant livré à lui-même au centre de problèmes administratifs inextricables. Tesɛa iɣeblan, donc, de l'administration. Daxel l'administration n la JSK tesɛa iɣeblan. Mačči d kra, u nnan-d belli gar-asen le blocage du compte bancaire, i yeǧǧan tarbaɛt ur tezmir ara ad tt-jirin akken ilaq. Donc, le compte bancaire, axaṭer ma la kecmen yidrimen, imi ara llin idrimen, les sponsors, neɣ ad d-kecmen ar le compte bancaire, bien sûr, mais ma yebloki le compte bancaire-nni, ur zmiren ara ad jebden idrimen, ad xellṣen wa, ad rnun wa. Donc, d acu kan, ur d-nnan ara wi blokin le compte bancaire akini, ma nebɣa ad nuɣal ar wayakini, bien sûr, à la fin, ad d-nini d acu yellan deffir n wayakini. Umbeɛd, kemmlen, nnan-d: la JSK mérite plus d'égards et d'attention dans un contexte caractérisé par une politique de deux poids, deux mesures, où la parité et l'équité font cruellement défaut, remettant en cause le développement du football et le sport algérien de manière générale. Et la JSK, tant d'autres clubs algériens, se trouvent dans une position très défavorable, tandis qu'un accompagnement d'envergure est accordé à certaines formations de l'élite. Dakini bɣan ad d-smeɛnen, nekk akken fehmeɣ, ɣer kra n trebbuyaɛ, d ṣṣeḥ, Lmuludya n Lezzayer, amek i s-qqaren, CRB, l'USMA, yesɛan ttawilat, axaṭer d tikubbaniyin i tent-yeṭṭfen, d tikubbaniyin i yeṭṭfen tirebbuyaɛ-akini, donc, sɛant ttawilat i s ara qablent les compétitions, lweqt ideg la JSK ur tesɛi ara, d waki bɣan ad t-id-inin, ma d acu kan, ayakini diɣen, ça pose question, ça repose toujours la question-nni, acuɣef ulac une société nationale neɣ une société d'envergure i la JSK? Aṭas leḥwayeǧ, aṭas lhedra ara yilin ɣef wayakini, ladɣa deg wussan i d-iteddun, axaṭer llan wid ur yeqbilen ara ad teṭṭef, ad d-truḥ tkubbaniyin ad teṭṭef la JSK. Llan wid yessupposent, qqaren-ak ur ilaq ara, lweqt ideg ur d-ttawin walu. Donc, u diɣen imḍebbren yettilin bɣan la société nationale, mais ilaq d nutni ara yeqqimen. Takini diɣen, c'est un vrai problème. Ad nkemmel kan ad d-nwali d acu la conclusion i d-nnan diɣenni, d tinna i d-yerran lwelha-w, surtout tqelleq-iyi nekk personnellement, imi d-nnan la JSK qui s'apprête à rallier dans quelques heures la capitale togolaise, ɣef ssaɛtin n yiḍ akini ara ruḥen, ara qelɛen di Lezzayer. Donc, la JSK qui s'apprête à rallier dans quelques heures la capitale togolaise Lomé pour représenter l'Algérie est, au moment où nous publions ce communiqué, dans une totale incertitude aux conséquences fâcheuses. Takini nekkini, personnellement, iqelqen, ur fhimeɣ ara d acu bɣan ad ak-d-inin dakini, une totale incertitude, c'est-à-dire ur tban ara, attan la JSK di yiwet lḥala ur tban ara. D acu-tt lḥala-yakini ur neẓri ara. U diɣenni heddren-d ɣef les conséquences fâcheuses. D acu-tt les conséquences fâcheuses akini? Takini diɣenni tessexlaɛ, yeɛni lḥaqiqa, ad tessexlaɛ bnadem, ad s-inin d acu-tt les conséquences fâcheuses izemren ad d-ḍrunt. Donc, lweqt ideg la JSK ad truḥ ɣer Lomé bac ad turar yiwet terbaɛt umi qqaren l'ASCO de Kara. Donc, yella weɣbel akini. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad d-fkeɣ kan akka un petit commentaire, donc, en même temps, ad d-nwali le communiqué, ad nɛiwed ad t-id-nesɛeddi, bien sûr, ad t-id-twalim, ad t-id-teɣrem, ma yella ur tesɛam ara ttawil bac ad tkecmem la page n la JSK, ad d-twalim le communiqué-yakini, d aɣezfan kra, d acu aṭas leḥwayeǧ ur d-yenni ara. Llant di les pages anda les fans n la JSK, neɣ imferǧen n la JSK, neɣ imsebɣiyen n la JSK, nnan-asen, ḍelben di tnemhalt n la JSK bac ad texdem, au contraire, une conférence de presse, wa d-inin d acu i yellan, mačči ad d-inin akkagi, txuṣ, et cetera, et cetera. Inwet-d d acu i yellan, au lieu ad as-tinim ur nhedder ara d les médias, ilaq ad d-tili une conférence de presse, ad steqsin, wa d-jawben, wa d-fken, ad d-inin akkit d acu i yellan. Ma yella kan ad d-yeffeɣ wawal, ad yuɣal wawal ar deffir, akkagi lehdur kan d tira di Facebook, imahat ayakini mačči di lfayda n la JSK, ur d-yettawi ara, d acu ara d-nini, zemmer llan wid i d-yewwin i les commentaires, nnan-asen akken yebɣu yili lḥal, ddewla ur tezmir ara ad tɛiwen s les subventions tarbaɛt n la JSK, axaṭer c'est une société, c'est une SSPA. La SSPA ur tezmir ara ad tɛiwen ddewla di le trésor public, c'est une société privée. Xaṭer ma tettɛawan la société privée akini, lqanun ur t-yesmiḥ ara. Ilaq ad ɛiwnen les sociétés privées nniḍen, i les domaines nniḍen yemxalafen. Ilaq ad d-yili, ilaq ad tili une loi ɣef wayakini. Mais pour le moment, ttɛawanen amek i sen-qqaren, les clubs sportifs amateurs, les associations, widak tettɛawan-iten ddewla. Mais c'est tout. Donc, ur tezmir ara idrimen ddewla ad tɛiwen akka. C'est vrai, tella la formule akini, la société nationale, une société nationale pour la JSK, ziɣen mi ara teṭṭef une société nationale tarbaɛt n la JSK, nenna-t-id déjà uqbel, la société nationale ministère investissement ara texdem. Ad teṭṭef la SSPA, d nettat ay yuɣalen deg umkan n la SSPA. Imi ara teṭṭef deg umkan n la SSPA, ur tettaǧǧa ara wid iqeddcen akka tura i la JSK, ḥaca ma walan yiwen yessen ad yexdem, ad yeqdec, ma tebɣa-t, ma ulac, ad yengagé, ma yella la JSK nnan-ak tettwalas 155 melyar, ad d-truḥ ad tefk 155 melyar n les dettes, umbeɛd ad tinvesti, ay yernu ad teṭṭef d wid balak ttekkin deg winat, deg uɣeblan akini, deg idrimen n la JSK. C'est pas possible. Donc, mi ara d-iruḥ un manager neɣ un PDG d'une société ma yeṭṭef la JSK, ad d-yawi wid izemren ad ijjirin, wa ad skecmen idrimen, wa ad terbeḥ la société-is. Mačči kan efk idrimen sya, xelleṣ les joueurs un gros salaire neɣ un petit salaire, wa k-ifk-as akka, wa k-ifk-as akka. Donc, c'est pas possible, une société nationale ma truḥ-d, ad txeyyer d wid tebɣa ara d-tawi. Le risque diɣen i la société nationale, c'est la même chose. Yezmer lḥal ad truḥ une société nationale, le PDG ad yexdem cwiya akken yebɣa kan netta, ad d-yawi mahat yiwen. Iruḥ ad d-iniɣ d amqerṣu, ur t-id-qqareɣ ara, xas akka nniɣ-t-id, bac ad yejjiri, netta ur d-yettawi ara. Donc, d waki d le problème diɣen. Même une société nationale ur teḍmin ara le PDG de la société-nni ad d-ixeyyer wid lɛali. Yezmer ad d-yawi wid netta, wid iḥemmel, wid yuqem, ad s-yini yiwen jjirit la JSK, aya, xdem kan, ur k-id-tuqiɛ ara, aql-i dagini, llan yidrimen, et cetera. Le problème, trebbuyaɛ akini akka am la JSK, le problème, la SSPA. La SSPA yakini tezmer, amer ad tefles, amer ad tdéclari aflas-ines, c'est que ad teglu s la JSK. Amer ur tegli ara s la JSK, ça fait longtemps ara s-xedmen akka, wexxer-is, wexxer akka, ruḥ ad truḥeḍ. Tya ad tekkes la SSPA, mais ma yella truḥ la SSPA, tefles la SSPA, c'est bien sûr automatiquement la JSK ad teglu yes, lmeɛna-s ad truḥ ar la division amateur, la JSK, ma yella truḥ la société, donc il n'est plus professionnel, u d'ailleurs tetteddu imahat ar wayenni, imahat d ayen i bɣan ad t-id-inin di le communiqué-agi, yezmer lḥal imi d-xedmen un communiqué am akini, c'est que yella kra, amer d lebɣi ad d-inin une conférence de presse, ad d-inin calmement d acu iɣeblan i yellan, d acu i yellan, ma yella gar-asen, ma yella d l'environnement, ma yella kra, ilaq ad t-id-inin, mačči kan hder tuqmeḍ, communiqué, icba-d Rebbi, il est très flou, le communiqué-akini, surtout nekkini, akka wen-id-nniɣ, awal-akini, d wikini i yi-iqellqen. Ad ɛiwdeɣ, ad ten-id-ssaliɣ akka, ad ten-id-smeɣreɣ, ad ten-id-twalim. Total, totale incertitude aux conséquences fâcheuses, akka d-tettwalim dakini. D tikini cwiya i d-qelliqen, neḍmeɛ kan kullec ad iɛeddi akken iwata, kullec ad d-yuɣal ɣer ubrid, d wakini, nniɣ-as ad d-awiɣ akka tura, akkagi, ad d-nawi au moins awal ɣef wayakini, d acu kan, yezmer lḥal diɣenni, akken qqaren, yezmer lḥal, amek i s-qqaren, le communiqué ad t-kksen, mais atan twalam, tzemrem ad twalim di la page Facebook la JSK, imahat ad uɣalen, ma yella tella-d lemɛawna akka i tt-nwan, bien sûr. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef, donc, le communiqué-agi neɣ ulɣu-agi i d-tessufeɣ la JSK tura, qrib 4 sswayeɛ-agi i d-yeffeɣ, aṭas les commentaires i d-itebɛen déjà di la page la JSK kan, walaɣ 790 les commentaires. 790 les commentaires, 55 partages, walan-t diɣenni 1400 yimdanen i walan le communiqué-agi-nni. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-ssaliɣ, ad ssiyiɣ ad d-ssaliɣ les réactions-ina, ad tent-id-twalim, pourquoi pas. Qqimet-d kan akka yid-i dqiqa. Ad nseyyi ad d-nessali les réactions. Les réactions akini, voilà, hata akka tettwalim dakini, akka tettwalim dakini, 790 commentaires, 55 partages, 1,4 1400 i yuqmen. Akka tettwalim dakini tella la réaction akini, les fans de la JSK, arraw n JSK, akka t-id-tettwalim. Pourquoi priver les supporters d'informations ? C'est quoi ce communiqué complètement lunaire ? Vous êtes pas bien, il y a des problèmes, donc on boycotte les médias, mais vous êtes vraiment ravagés dans votre tête. Meskint la JSK, voilà d acu i d-nnan dihina, di la page la JSK, hein. Donc, bien sûr, ad ɣren les responsables, ad ɣren le communiqué neɣ la réaction akini, akked tiyaḍ, aṭas, diɣenni. Dakini, voilà, dakini, amek i s-qqaren, nouveau stade de Tizi Ouzou, akka i t-id-ketben dakini, surfet-iyi, nouveau stade de Tizi Ouzou, d acu i d-yura, yenna-d, une SSPA n'a pas le droit à des aides financières de l'État. Il est où le chèque blanc que vous avez promis aux supporters ? Si vous êtes capable de gérer ce club, dégagez, de gérer ce club, dégagez le plus rapidement possible. Si vous êtes des incapables, au lieu de nous faire, et cetera, et cetera. C'est que les réactions i yellan akkagi tura sur le site la JSK, hein. Akka d-tettwalim dakini, nezmer ad nernu tayeḍ. Yella nouveau stade akin Tizi Ouzou, d netta i d-ikumantin aṭas. Voilà, walaɣ dihina B Slayem, akka d-yexdem. Le football n'apporte rien au pays. Il n'alimente même pas l'équipe nationale. C'est de l'argent du contribuable jeté par les fenêtres. On doit limiter l'intervention des sociétés nationales aux catégories de jeunes et la formation. Voilà d acu i d-yenna BS Laim. D acu nniḍen i d-yerna? D acu nniḍen i d-yerna? Surfet-iyi ad d-ssaliɣ mliḥ. C'est un problème bac ad d-ssaliɣ. Ilaq ad d-ssaliɣ le commentaire akina, ad t-id-nwali. Ouais. Ẓriɣ ara anda-t akkenni. Surfet-iyi. Voilà. Ata akkenni. Voilà. Ikemmel yerna Yenna-d, comment on peut se permettre d'engraisser des gens avec l'argent du contribuable au moment où les citoyens n'arrivent pas à subvenir aux besoins essentiels de leurs enfants pour leur scolarité ? Avec les salaires des joueurs, on peut ouvrir des milliers de classes pour des élèves qui sont à 30, 40 ou même à 50 dans une classe. C'est une aberration. Voilà d acu i d-yenna dihna B. Slaim. Voilà, bon, nettkemmil dakini, voilà. Lmuhim, qwant les réactions, aṭas les réactions i d-yellan di la page n JSK, i tt-id-wwiɣ tidak-ina. Donc, bac ad twalim, yeɛni, amek lḥala au niveau la réaction, la réceptivité, le communiqué-agi i d-texdem la JSK, voilà d acu i d-yellan. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, awen-iniɣ kan tanemmirt-nwen i wid d-iqqimen yid-neɣ, bien sûr, ad d-nuɣal di tedwilin nniḍen ɣef wayagi-nni. Sir azekka ad d-nuɣal, ad nwali d acu, qu'est-ce que ça cache, un communiqué pareil, surtout kan, ncallah, ur d-iḍer ara kra n wayen n diri i la JSK, ad ruḥen ɣef ssaɛtin deg yiḍ-agi-nni, ad awḍen ɣef 6 n ṣṣbeḥ, ad awḍen ɛyan, ilaq ad steɛfun, umbeɛd sɛan azekka ad préparin yis-sen azekka, ass n ssebt, akken ad uraren ɣef 4 n tmeddit, umbeɛd les problèmes de gestion, d ass-nsen ad d-afen tifrat-nsen. Voilà, mais icba-d Rebbi, au lieu de faire l'autruche, akken qqaren akken, tessnem l'autruche, yiwen ufrux-nni, aqerruy-is d aɣezfan. Au lieu de faire l'autruche, ad teffreḍ aqerruy-ik ur d-theddreḍ ara i la presse, il vaut mieux ini-d d acu yellan. Init-d d acu iɣeblan yellan, init-d amek i tebɣam ad tili lemɛawna. Kul yiwen ma yezmer ad iɛiwen kra, ad t-iɛiwen. Tura, llan kra qqaren-ak ttɛawanen, ya meɛna ttwaxellaṣen. Déjà zik, uqbel, déjà nsell akka leɛbad ttɛawanen, taggara umbeɛd ṭṭalaben les salaires. C'est pas normal. Tura ma yiwen ma yebɣa ad iɛiwen, iruḥ ad iɛiwen, ad iɛiwen. Ma baṭel, iban baṭel, d aɛiwen. Ma yella c'est un salaire, dinna rrbeḥ, t'engageḍ yiwen, txellṣeḍ, tout travail mérite salaire. Donc, di la JSK, lemɛawna, leɛbad yettɛawanen akkagi, yettbeddaden tura, lemɛawna nniḍen ad d-ruḥen ad k-id-fken idrimen bac ad ɛiwnen la JSK, winna c'est autre chose diɣenni. Winna yiwen bac ad iruḥ ad k-ifk idrimen akken yebɣa. Ma d tikci ad k-t-id-ifek, mais ma yak-t-id-ifk ad ak-yini ad ttekkiɣ daxel, dinna il faut ouvrir le capital, ad d-ruḥent trebbuyaɛ, ad uqment. Mais bac ad feḥḥen le capital, ilaq les dettes-nni ad ttwaxellṣent déjà, twalam, akka qqaren le compte il est bloqué, ça veut dire aṭas i yeṭṭalaben idrimen-nsen, d widak i yeṭṭalaben idrimen-nsen i yeblokin le compte. Ay, d lḥeqq-nsen diɣenni, ḥwaǧen idrimen-nsen ad ten-id-uɣalen, la justice teḥkem-d belli ad sen-rren idrimen-nsen, ay ilaq ad sen-terreḍ idrimen-nsen. C'est comme ça. Amek les actionnaires, ilaq d nutni ara, nutni i imelken la société, axaṭer mer terbeḥ, d nutni ara yettawin lfayda. Imi texṣer, d nutni ara iqablen iɣeblan n terbaɛt. U diɣen ad qablen en fonction n wayen sɛan comme action. Voilà. Tura ma yini yiwen yesɛa 100 actions, eh ben, ad ixelleṣ en fonction des 100 actions, 100 actions-nni. C'est comme ça. Donc, ilaq tifrat i temsalt-agi, ma ulac d iɣeblan n la JSK, ad tkemmel akkagi jusqu'à un certain point. Umbeɛd dinna, bien sûr, ad teḥbes. Donc, wagi bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ttwaliɣ dihna Hacmi Ben, tettawim-d, bon, keččini Hacmi Ben, tettawiḍ-d lexbar kan akka min ɛendek. Ttwaliɣ Ɛli yewwi-d awal dihna. D acu i twaliḍ a Ɛli? Ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, aql-aɣ dakini, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ awal ɣef ɣef winnat-akini, ɣef le communiqué-akini, ma twalaḍ-t-id, mada biya ad d-tessiwleḍ, voilà. Ur ẓriɣ ara, dihin ad twaliɣ Kimban, Kimban déjà isem-ik ur iban ara ma iṣeḥḥa neɣ xaṭi, ad yi-d-teqqareḍ tu n'aimes pas la vérité. Nekkini xas ur ssineɣ ara la vérité, mais ɛeqleɣ le mensonge. Ur ḥemmleɣ ara le mensonge surtout. La vérité, tiswiɛin, ḥaca Rebbi i tt-iẓran. Yiwen ad ak-d-iruḥ avec une vérité, umbeɛd ad tafeḍ, c'est une, akken qqaren, tout ce qui brille n'est pas or. Ayen akk iceɛlen mačči d ddheb. Donc, tiswiɛin ad iruḥ yiwen, ad ak-id-yini la vérité d ça, et cetera, et cetera. Umbeɛd, imi ara xeẓren, ad afen belli d lekdeb. Mačči d tin i la vérité. Acḥal d yiwen nwala i Le Monde, nwala i New York, waqila i tella, yiwen, un monsieur, un monsieur anti-corruption. D netta i m-ifkan l'organisme ixeddem l'anti-corruption, et cetera, et cetera. Yiwen ubrid beḥten mliḥ, ufan-t netta, c'est le plus grand corrompu. Mbeɛd gren-t lḥebs. Ruḥ tura kečč issin la vérité. Akka, tiswiɛin, akka, nekkini, je me prends, nekki leɛmer, akka d-ttwaliɣ dihin, akka iban, i leɛmer i d-nniɣ, nekki yessnen la vérité, mais au moins nekkini, ad k-id-awiɣ lexbar, ha-t-a lexbar amek i d-yella, ha-t-a amek i llant temsal. Yeffeɣ-d un communiqué, on le commente, nebɣa ad nefhem d acu ay axaṭer la direction de la JSK ur d-tessefhem ara s winnat, ur d-tessefhem ara s wawal ilaqen d acu yellan. C'est vague, le communiqué, il est vague. Nefhem kan belli la JSK ilaq ad tt-ɛiwnen, lemɛawna-yakini, c'est un accompagnement. Ttqelliben un accompagnement. La direction de la JSK tehder-d un accompagnement. Llant trebbuyaɛ sɛant tikebbaniyin, u la JSK ilaq ad yili un accompagnement, c'est-à-dire ad yili lemɛawna tout en restant indépendante, c'est-à-dire ad yili l'accompagnement akken ur ẓriɣ ama d idrimen neɣ amek. Jusqu'à présent, ddewla tɛawen-d, ayen ur ẓriɣ, ttabaɛeɣ acḥal n snin ayakini tura, ttwaliɣ acḥal d abrid ddewla tɛawen-d la JSK, tɛawen-itt-id s wacu? Tɛawen-itt-id, par exemple, les déplacements. Les déplacements, asmi ulac idrimen bac ad xellṣen timesrifegt ara ten-yawin, neɣ txelleṣ-it Cosider. Mais dinna d ddewla i s-yennan i Cosider, xelleṣ-it. Wama d as-yenna ur ttxelliṣeɣ ara Cosider, nekkini, bon, sɛiɣ un contrat de sponsoring, ha-tt-a la somme, fkiɣ-ak-tt-id, ḍebber aqerruy-ik, melmi tfuk, ḍebber aqerruy-ik. Non, ssawḍen, mačči ḥaca la JSK, tirebbuyaɛ nniḍen, xellṣen-asent timesrifgin, wwin-tent, avion spécial, wwin-ten, vol spécial, ad ten-yawi, ad ten-id-yerr, yettkellif winna. Yella wanda d-yeḍra ayakini. Donc, lemɛawna diɣenni, ttwaliɣ, par exemple, tirebbuyaɛ n tmurt-nneɣ, mačči ḥaca la JSK diɣen, ad t-id-ɛiwdeɣ, ad t-id-iniɣ. Sɛant des dettes fiscales et parafiscales timeqqranin, ur teḥṛiṣ ara ddewla bac ad tent-id-terr. Wama tigi ad tefles, ad tefles la société. Axaṭer ma d as-inin xelṣ, tura tettales, as-nini 60 melyar neɣ de dettes fiscales ur txellṣent ara, dayen, ur d-yeggri walu i la SSPA. C'est ça le problème. Plus, ddewla tɛawen-d la JSK, tefka-yas-id un terrain, tefka-yas un siège. Le siège-nni i yettili xas, c'est vrai, c'est un garage. Mais lweqt-nni, ruḥ ad d-tawiḍ agaraj. Ruḥ ad d-tawiḍ agaraj, un siège, bac ad txedmeḍ, bien sûr, deg imir ar tura, les responsables iɛeddan, il aurait pu, zemren, yeɛni, ad xedmen un siège lɛali i la JSK, xas ad krun, xas ad krun. Mais malheureusement, c'est pas une priorité tinna. truḥ aṭas umeṣruf i iruḥen di les salaires. Kra n win ad iruḥen ad yawi imyuraren i iwala netta d lɛali-ten, ad sen-ifek de gros salaires, umbeɛd ad iḥṣel s wacu i ara ten-ixelleṣ. Normalement, c'est pas comme ça. Uqbel ad d-tawiḍ un joueur, ilaq déjà ad teẓreḍ acḥal i tzemreḍ ad as-tefkeḍ, umbeɛd ilaq ad s-txedmeḍ ansi ara d-teskecmeḍ idrimen ara as-tefkeḍ. Nekni awi-d kan, umbeɛd ad k-xellṣeɣ, ṣber, stenyi le contrat, ad d-kecmen, donc c'est ça le problème. C'est vrai, la gestion akini, am wid iɛeddan, am wid n tura, am wid ara d-yernun, ma akkagi, c'est une gestion n'importe qui yezmer ad igérer akkagi. Ad d-awiɣ les joueurs, nekk yezmer ad gérer akkagi. Ad d-awiɣ, et encore, hein, j'ai une licence, hein, mačči d akellex. Zemreɣ ad géreɣ ula d nekkini, ma akkagi, hein. Xas yeɛni tura physiquement nekk ur zmireɣ ara, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Mais meḥsub, ma la gestion akkagi ad d-awiɣ joueur, xelleṣ wihin, xelleṣ, uqmeḍ wihin, umbeɛd ma yella ça marche pas, bqa ɛla xir, nekk ad ruḥeɣ ad ak-id-ǧǧeɣ des joueurs avec des contrats n 150, 140 melyun, ulac idrimen s ara txellṣeḍ. Tina, c'est facile akkenni. Donc, amer d lebɣi, le bon sens. Mačči recruter-d kan, mačči ṣṣerf da, ayennat, la gestion ilaq ad tḥerzeḍ cwiya, mačči efk kan des salaires, ama i ixeddamen, ama imḍebbren, mačči awi kan de gros salaires, u tɛeddi, keččmen-d, ad d-kecmen, mu d-kcimen, ad d-kecmen. Non. Donc, c'est ça le problème. D ayen yessawḍen, ama zik, ama tura, hein, yeɛni, wakka t-id-iniɣ ur d-qqareɣ ara ɣef la direction akini, neɣ la direction iɛeddan, neɣ tayeḍ, akka, depuis le début du professionnalisme, akka i tleḥḥu. Kul yiwen am akken yesserwat akken yezmer, akken yessen diɣenni. Tzemreḍ ad tḥerseḍ yiwen ad d-ifk kter n wayen yessen. Xedmen, tura ad d-nini llan wid ixedmen s nniya, nwan akkenni ça va marcher, ad d-kecmen idrimen, taggara mbeɛd ḍerrunt-d les conséquences, les dettes akkenni i ihelken taswiɛt. Donc, voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ, aṭas n lehdur, umbeɛd ad nuɣal ar zdat, ahat ad d-nawi abrid nniḍen, ad d-nawi ɣef wayakini, ɣef la gestion akini, tura umbeɛd tarbaɛt, nniɣ-awen lmuckel neɣ le problème i d-yettilin i trebbuyaɛ akini professionnelles, c'est que ma la société tefles, ad teglu s terbaɛt. Ad teglu, ad tili tura, attan en Ligue 1, azekka tefles, bqa ɛla xir la Ligue 1. Umbeɛd ruḥ ssali-tt-id. Xeẓrut le MOB akked la JSMB, xeẓrut anda d-teggra aseggas akini, attan interrégion, le MOB interrégion. Tṣubb, bqa ɛla xir, ttun-tt. Umbeɛd difficile ad d-tali. Bac ad d-tali, il faut cravacher, il faut, bac ad d-tali terbaɛt, xeẓret anda d-teggra l'USMS, anda d-teggra l'ASMO, xeẓret anda d-teggra l'USM Blida, la JSM Tiaret. Ɣlint, bqa ɛla xir. Yuɛer bac ad d-alin. C'est pas uniquement xaṭer JSK neɣ. C'est parce que akkagi yuɛer tarbaɛt ma tṣubb, yuɛer bac ad tt-id-terreḍ. C'est pour ça, tura, ad nessiweḍ peut-être le rôle, les bénévoles, llan wid izemren ad uqmen, ad ɛiwnen tarbaɛt, dans le cadre d'un bénévolat, mais pour des activités bien précises. Yella diɣenni le rôle les supporters, nekkni malheureusement les supporters bḍan, am akkenni ilaq ad tedduḍ d tama neɣ ad tedduḍ d tama. Non. Les supporters daymen ad bedden ar terbaɛt-nsen, axaṭer ma teɣli la SSP tezmer ad truḥ, ad ruḥen les dirigeants wara yejreḥ lḥal. Wa yettwajerḥen, ara yettwajerḥen ḥaca les supporters. Ad d-ttmektayen JSK-nni, bɛid ccer, ncallah ur tɣelli ara ad tt-id-ttmektayen, zzman yeḥṣa, asmi Ǧambujet, et cetera, et cetera. Donc, voilà, c'est ça le problème. Le problème, ad nuɣal mbeɛd les supporters, c'est un vrai, c'est un drame. Déjà, muqlet kan, meyyzet mliḥ. Imi ara texṣer terbaɛt n la JSK, llan wid ur setten ara imensi. Mačči ass-nni kan, azekka-nni, slazekka-nni, ad ten-tafeḍ yir lḥala. Ssneɣ leɛbad akkagi, llan wid i ɣ-d-yeḥkan dagini en direct, amek d tuxeṣṣrin kan i texṣer le match. Wa mɛad tura, ma yella tṣubb en Ligue 2, neɣ tṣubb en club amateur, neɣ meyyzet mliḥ amek lḥala tuɛer. C'est pour ça les supporters ilaq ad xedmen leḥsabat n wihin neɣ n wihina. Ilaq ad xedmen leḥsabat amek tarbaɛt ilaq daymen ad tbedd. Ur d-uqiɛ ara umbeɛd les dirigeants, c'est vrai, tura wikini ula d nutni, les dirigeants ula d nutni sneɛtaben, win i d-iniɣ ṣṣeḥ, wala l'ancienne direction, akked takini, deg mi ara d-kkren i lehmum, deg mi ara d-kkren, en plus de ça, gar-asen tiswiɛin, gar-asen, ça va pas. Ttɛicen deg uɣeblan, ula d nutni ttɛicen deg uɣeblan. Mačči, c'est pas facile, hein. Même les dirigeants, uɣen-tent ar daxel, tiswiɛin, ad yekcem, yeḥṣel, yebɣa ad yeffeɣ, ur yettaf ara. Axaṭer dayen, yungajé, yekcem i tlufa. Donc, voilà. Ttwaliɣ dihina, bien sûr, akka d-tenniḍ, au moins tenniḍ yiwet lḥaǧa d ṣṣeḥ, d lɛali-tt, Kimban, tenniḍ Dda Muḥend, à quoi sert le centre de formation à la fin si on va recruter des joueurs, payer des millions pour rien faire? Tesɛiḍ lḥeqq, 100%, d ṣṣeḥ. Llan les joueurs i tesɛa la JSK, ssali-ten-id. Finalement, imi ara nwali wid i d-srekrutin akka, ammer ad xedmen de très bons stages, les joueurs i tesɛa déjà la JSK, ad ten-id-tessali, ad uraren, ad uraren, il n'y a pas d'âge. Ilaq ad teẓrem, Pelé yekka-d i la Coupe du Monde à l'âge de 17 ans, 17 n sna. 17 n sna yurar la Coupe du Monde, yewwi-tt. Yeɛni bac ad teẓrem, ur ilaq ara yiwen ad iḥqer un joueur, ma yella yezmer lḥal yiwen atan il est U19 neɣ U21, yezmer lḥal ad yeklaṭi, ad yili, ad yuɣal xir les joueurs nniḍen. Tura ma ttruḥun akkit ad srekrutin sya u sya, awi-d dihin, awi-d, tura ssawḍen même ttawin di Fransa, di Tunes, wid llan dakini ruḥen ar Tunes, umbeɛd dihin, ça n'a pas réussi, umbeɛd wwin-ten-id ar dakini, neḍmeɛ ad d-awin, taggara, jusqu'à présent, ulac, ur d-iban ara mliḥ. D acu, neḍmeɛ ar zdat, tura bdan ttuɣalen-d les résultats, atan dernier match terbeḥ-d di Celɣum Lɛid, neḍmeɛ timlilit akini i d-itteddun terbaɛt n la JSK, ad d-tawi un bon résultat dihina, deg unnar n Tégué di Lomé, ad d-tuɣal ad terbeḥ dakini, u ad tkalifyi la phase des poules. La phase des poules, ad d-nini kan, ilaq ad tkalifyi la phase des poules, axaṭer la phase des poules, c'est des matchs, c'est des déplacements, teḥwaǧ idrimen, d ṣṣeḥ, teḥwaǧ terbaɛt i les déplacements-ines ɣer di la phase des poules. Ma tɛedda la phase des poules, mais d acu ad terbeḥ idrimen? Ad tekcem kra n yidrimen, i sin ara tqabel ar zdat, ama di la compétition, ama d lexlaṣ ayen ara txelleṣ n ṭṭlabat. I yenɣan la JSK d ṭṭlabat. D ṭṭlaba, d ṭṭlaba i yeǧǧan yebloki lkunt-ines, imi yebloki lkunt-ines, voilà, yettawi-d iɣeblan. C'est vrai, tura, imi ara ruḥen, ma yebloki lkunt, s wacu i ara xellṣen? Si l'avion spécial, wwin-ten, txelleṣ-it ddewla, d Cosider, neɣ i yuqmen. Mais umbeɛd dinna, il faut payer l'hôtel, wi ara t-ixellṣen? Ilaq s yidrimen. S wacu i ara txellṣeḍ? Txellṣeḍ s lǧib. I lǧib-ik, umbeɛd i lǧib-ik, amek, d acu d ḍḍaman bac bac azekka ad tettwarumbursiḍ, axaṭer ula d keččini ilaq ad tefkeḍ i lǧib-ik idrimen, amek ara k-id-uɣalen? Surtout imi ara teẓreḍ la société tefles. Donc tefles, imi ad d-iniɣ tefles, txuṣ. Txuṣ, endettée. Ur teflis ara, pour le moment mazal ur tuqim ara. Ncallah ad tbedd, ciṭuḥ ciṭuḥ ad d-tuɣal u xlaṣ. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Nniɣ-awen kan le communiqué-akini énigmatique i nwala, ad nɛiwed ad t-id-nwali. Donc voilà, le communiqué n la JSK, akka d-tettwalim, nnan-ak ad neḥbes tout contact akked les déclarations à les médias. Nnan-d: la JSK se retrouve aujourd'hui considérablement démunie de tout soutien, ulac wi tt-yettɛawanen. Nnan-d diɣenni dakini, le géant de l'Afrique, il est livré à lui-même au centre de problèmes administratifs inextricables liés notamment au blocage de son compte bancaire qui rend les activités du club compromises. Nnan-d, bien sûr, deux poids, deux mesures, llant trebbuyaɛ yesɛan, llant tiyiḍ ur sɛant ara les sociétés. Umbeɛd, taneggarut akkit, d takini, nniɣ-awen, nekkini d taki i yi-iqellqen, le passage akini, ara ad t-id-ssekneɣ, d akini, le passage akini, anda d-nnan la JSK qui s'apprête à rallier dans quelques heures la capitale togolaise, Lomé, pour représenter la JSK, et au moment où nous publions ce communiqué, dans une totale incertitude aux conséquences fâcheuses. D acu-tt takini? C'est un vrai, wakini peut-être i d aɣbel ameqqran nekkini, amek i tḥusseɣ. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad d-tessiwlem, ur ẓriɣ ara ma yella tebɣam ad d-tessiwlem. Aql-aɣ dakini, aql-i qqimeɣ-d yid-wen. Ma tebɣam ad d-tinim awal, il n'y a pas de problème. Ma tebɣam ad d-tinim awal. Aql-aɣ yid-wen. Voilà. Ttwaliɣ dinna Top Chat, llan wid i d-yettawin awal, yeɛni akka am akka Murad Larebɛa, vous êtes loin, vraiment, wallah, txuṣṣem. Allô? Allô? Azul, ɛeslama. Nekkini d Welḥaǧ, si Fransa, si Paris. La, ɛeslama. Aql-aɣ en direct. Oui, oui, aql-aɣ en direct. Exactement. Oui, oui. Exactement. Oui. Aql-aken ttwaliɣ tura, je vais contester quelque chose. Oui, oui. C'est-à-dire juste un point kan. Tella yiwet lḥaǧa, j'arrive pas à comprendre une chose. Tikkal ma ur zmiren ara, acimi ur ttaǧǧan ara tawwurt i win izemren? Je me pose la question, c'est tout. Oui, oui. Mais anwa izemren? Allah ibarek, ɛummen yergaz, c'est-à-dire wigi i yeṭṭfen akka tura la JSK n lḥaṣer. Xedmen tazmert, ad d-nini, xedmen tazmert-nsen, maɛlic. Xedmen tazmert-nsen. Oui. Acimi ur ttaǧǧan ara i wid izemren, llan yergazen izemren, quand même, ur d-neqqar ara ulac, ur d-nhir ara la Kabylie. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, yezmer lḥal, llan leɛbad akkagi, mais pour le moment ur nwala ara, yeɛni yiwen iruḥ-d, axaṭer tura le problème, nekkini icebba-yi-d Rebbi, ha? Icebba-yi-d Rebbi. Le problème n ṭṭlaba tameqqrant i tesɛa la JSK, teǧǧa wid izemren ad d-ɛiwnen neɣ ad d-ruḥen, regglen. Amek ara d-iruḥ yiwen, akken yebɣu yili iḥemmel la JSK, imi ara s-tiniḍ il y a 155 milliards de dettes? Amek i tebɣiḍ ad d-iruḥ? Déjà ad d-yaweḍ, ad d-yaf lexsara. aql-i yid-k, wufqeɣ-k deg wawal-agi. Oui. D'accord avec toi. Mais tella yiwet lḥaǧa. C'est la moindre des choses de faire appel. De faire appel. Oui. Ur ɣellqet ara tiwwura. De faire appel. Umbeɛd ma ulac ur d yiwen. Wallah ɣaleb, ma ulac ur d yiwen, ṣafi ad neɛreḍ ad d-nefk, ad d-naf tifrat akken nniḍen. Oui. I tiwwura ɣelqent. Asmi ara usmen tiwwura ɣelqent. Enfin, d acu ara k-id-iniɣ, d lbaṭel wagi, d lbaṭel ameqqran. Tura, bac ad k-id-iniɣ, ur ẓriɣ ara exactement, est-ce que dɣa nutni ɣelqen tiwwura, parce que amek ara d-fetḥen tiwwura? C'est l'ouverture du capital neɣ l'augmentation du capital? L'augmentation du, neqqar l'ouverture du capital, parce que l'ouverture du capital, ça demande du temps. Ça marche. Ça veut dire l'urgence, c'est l'augmentation du capital. Mais le problème, ur ẓriɣ ma tfehmeḍ la différence gar l'augmentation du capital et l'ouverture du capital. Ẓriɣ, ẓriɣ tamsalt comment ça se passe, t'inquiète, je suis dans le secteur. Ẓriɣ comment ça se passe. Ça veut dire le priorité, ça veut dire tura. Lḥal, ça veut dire ilaq ad yili l'augmentation du capital. Amek ara yili? Amek ara yili? Ça veut dire acu ad iban, au moins l'urgence, la priorité, ad llin tiwwura i les actionnaires, i jiren win yebɣan ad yekcem la JSK, ad yawi idrimen, mreḥba yes. Tinna d l'ouverture du capital. Tin mi qqaren l'ouverture. Ara, ǧi ad k-id-sfehmeɣ. Ǧi ad k-id-sfehmeɣ. Semḥes-iyi-d, semḥes-iyi-d nekk. L'augmentation du capital, ça concerne les actionnaires. Les actionnaires i yellan daxel la JSK, ad d-rnun idrimen di leǧwab-nsen bac ad augmentin le capital, ad smeɣren le capital n la société. Llan wid ṣerrfen idrimen ɣef la JSK. D'ailleurs, même Chérif Mellal, l'ancien président, akk yenna-d belli netta yettales i la JSK 14 milliards. Ih, mais, fehmi, l'augmentation du capital, c'est ça, c'est-à-dire, au lieu ad teqqimeḍ ṭṭlaba, au lieu ad teqqimeḍ ṭṭlaba ɣef uɛrur n la JSK, idrimen-nni ad uɣalen c'est des actions. Mais le problème, ulac l'argent frais bac ad qablen taswiɛt. C'est pour ça, c'est pour ça, semḥ-iyi ad fakeɣ. C'est pour ça ilaq l'ouverture du capital, ma yella win ara d-iruḥen, ad d-yawi de l'argent frais, u ad yettiki i la société. Oui, je suis d'accord avec toi, l'ouverture du capital après. L'ouverture du capital, il y a toute une procédure à faire. Bien sûr. Oui, oui. Neɣ akka, d ṣṣeḥ. Mi tura yeɛjel lḥal, yeɛjel. Oui. Tfehmeḍ amek? D ayen bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Yeɛjel lḥal, ça veut dire wigi tadrimt, tafaka ttwayi, ur sɛin ara, ulac. 30 sna-agi ur ttekkin acemma di leǧwayeb-nsen. Non, non, mais quand même. Wa di ccerq, wa di lɣerb, wa di Fransa, wa di Lguyla. La JSK teḥwaǧ quelqu'un ad yilin ar yidis-ines. Mais semḥ-iyi kan. Semḥ-iyi kan. Teqqareḍ-d ur d-fkan ara wikini, mais quand même, il faut reconnaître, depuis des mois et des mois, d nutni i yettxelliṣen. Nutni i yettqabalen. Et ça fait des mois d nutni i yettqabalen, neɣ xaṭi? Le compte bancaire est bloqué. Oui, oui. Carrément, ur d-fkin ara, ur d-nniɣ ara, ur d-fkin ara, carrément. C'est normal qu'ils sont en poste, nni d en poste tura. Oui. Ad qeɛden idrimen n uyac. Mais la JSK tettdéplace, tleɛɛeb, tout ça. Ça veut dire fkan-ten di lǧib-nsen, je vais pas dire non. Absolument. Non, lmuckil, le problème, teẓriḍ deg wacu i yella, c'est que aṭas n wid yettalsen i la JSK, i la société, ttreklamin idrimen-nsen. Akken ten-reklamin, ssawḍen sɛan des chèques. Donc, ma yekcem-d kra, ils sont prioritaires ad awin idrimen-nsen. Donc, ttblokin, ma yella ur ssawḍen ara ad xellṣen les chèques-nni, ttblokin le compte. Imi ara yebloki le compte, donc nutni ur zmiren ara, ils peuvent. Ad d-afen tifrat gar-asen i wannect-agi. Acimi ur ttɣimin ara ṭṭabla, ad d-afen tifrat i wannect-a? Voilà, takini d ṣṣeḥ, taki d ṣṣwab. Ilaq ad qqimen akk. Ama d Crif Mellali, neɣ ama d Yazid Richan, ama d wigi akk les actionnaires akk yeqqim i yellan, Acimi ur ttɣimin ara ar ṭṭabla, tfehmeḍ? D awal lɛali. Ad d-afen tifrat, ad d-afen lḥedd, écoute, il n'y a pas de problème sans solution. Tu es d'accord avec moi? Absolument. Voilà. Oui, oui. Exactement. Ça veut dire la solution tella, tella. Acimi ur ttɣimin ara ar ṭṭabla, u ad zerɛen akka gauche droite, surtout les réseaux sociaux-agi-nni. Oui. Xbar da, xbar da. Atan JSK yewwi-tt Uḥemmay, atan JSK yewwi-tt wihin, atan JSK truḥ à la société nationale, tfehmeḍ? Oui, oui, oui. Je suis pas branché du tout à les réseaux sociaux. Mais tella lḥaǧa, oui, acimi ur ttɣimin ara ar ṭṭabla, ula chaque jour akka d lweqt i teggaḍ en plus, d lweqt. Tfehmeḍ? Yeɛjel lḥal fell-as. Ma teqqim ṭṭabla, ad tefk tifrat, ad tt-id-afen, ad tt-id-afen. Akken yebɣu yili lḥal. Tifrat ad tili, ad tili. Le problème, nekkni ɣur-neɣ, ulac wid iferrun, ulac wid iferrun. Ḥaca win ay yessekren times gar watmaten. Au lieu, ilaq leɛbad, ilaq ad ilin wid iferrun, ad gren iman-nsen, ad sen-id-ɣren akkit, ad sen-id-ɣren, ad s-inin ilaq ad d-truḥem ad thedrem, ad tdiskutim, ad temsaɛadem, kul yiwen ad yawi lḥeqq-is, c'est comme ça, wa tqablem timsal. Wagi kul yiwen yeqqar-as tibawen-iw i yettewwayen. Voilà. Tfehmeḍ amek? Nekkni ttabaɛeɣ le langage des responsables, kul yiwen yeqqar d nekk ay d nekk, wellah win, ama yekcem-d, wellah waki ma yuqem. Am zik am tura, am zik. Awer taweḍ kan ar lmuḥal. Am zik am tura. Mačči kan tura akked zik, toujours akkagi. Malheureusement, non, mais gar cwiṭ d waṭas, zik, au moins, zik JSK tesɛa isem-is. Même llan des problèmes intérieurs, même tesɛa isem imir. Tfehmeḍ? Oui, oui, oui. Mais tura tewweḍ lḥedd-is. Tura tewweḍ lmuḥal. Aql-aɣ ad twali. I d acu i zemren ad xedmen les supporters surtout bac ad ssemlilen wikini? D acu i zemren ad xedmen? Les supporters han bḍan-ten apparemment. C'est ce que j'ai entendu, kak qqaren bḍan-ten. Wa yedda d waki, wa yedda d Mellal, wa yedda d Yarican, wa yedda d Ayt Mulud, kul yiwen d acu. Oui. Tfehmeḍ? Ur ilaq ara. C'est malheureux, c'est malheureux, c'est malheureux. Bah oui. Ilaq ula ad ten-yesduklen. JSK kan i yellan. Ulac Ayt Mulud, ulac Yarican, ulac Mellal. Yiwen kan i yellan. Absolument. JSK, soit ad nerr regrouper merra fell-as, ad nettekki akk fell-as, soit kul yiwen, ça veut dire, mačči kul yiwen, parce que lḥedd yella yedda, la solution tella tella. Absolument, absolument. Ad fkeɣ ṛṛay-iw, ça veut dire, ayen ad d-iniɣ nekkini, ça veut dire, ad yeqqim i yiman. La seule solution, ça veut dire, de s'arrondir à table. Wagi kan i ddwa. Oui, oui, oui. Wagi kan i ddwa, ad qqimen gar-asen. Oui. Ad d-afen tifrat gar-asen. Ma akka kini, ad d-iniɣ, ad truḥ ar wayen meqqren mebɛid. Ad truḥ ar wayen meqqren. Oui. Xlaṣ. Eh, c'est malheureux, c'est malheureux. Wallah, c'est malheureux, ma tkemmel akkagi. Smeḥ-iyi, a Dda Muḥend. Nwa-yaɣ ayen ad ten-ismeḥqen la réunion des anciens JSK, dernièrement mi nejmaɛen akken, di rebɛa yid-sen, ça fait très, très mal au cœur. Ça fait très, très mal au cœur. I wiyaḍ anda llan? Oui. Yewɛer lḥal, yewɛer. Non, tura, ur ilaq ara ad nettlumu imyuraren iqdimen n la JSK. Nekk ad k-id-iniɣ acuɣer. Ma tebɣiḍ ad k-id-iniɣ mon point de vue, nekkini, axaṭer je suis réaliste nekkini. Les anciens joueurs n la JSK, ilaq ad teẓreḍ belli lketṛa deg-sen meqqrit. Llan wid yewwḍen leɛfu Rebbi, llan wid yuḍnen. Alors, bac ad as-tiniḍ, yyaw, les anciens n JSK, ad tuqmem. Wigi yellan récents di 93 ar dagi merra, 90 ar dagi. Ih, parce que lketṛa deg-sen, wellah, d imuḍinen, sɛan iɣeblan, kter. Ad s-d-yawi Rebbi ccfa, ncallah, ad s-d-yawi Rebbi ccfa. D wakini, aṭas i iḍemɛen deg-sen. C'est normal, je comprends. Aṭas i iḍemɛen akka deg les anciens n la JSK, mais malheureusement, wid nutni sɛan iɣeblan, akken nettwali, akka, akka s-inin, la vie familiale-nsen sɛan, yewɛer lḥal. Yewɛer lḥal. Yewɛer. Akken tiɣri-nni mi ara d-terr, tiɣri-nni mi ara d-terr gar cwiṭ d waṭas, tfehmeḍ neɣ ala? Oui, oui. Au moins, zemren ad sbujin ciṭuḥ liḥala. Zemren, zemren. Ih, tura d awal-nni kan, d ameslay. Zemren ad sbujin ciṭuḥ liḥala. Xaṭer ma akka ttwaliɣ nekkini, tura kečč, Allah ibarek, aql-ik d journaliste, ttwaliɣ. Oui. Tfehmeḍ amek? Oui, oui. Alors, tu vis ça quotidiennement. Absolument. Kul ass. Absolument. Mais ça veut dire, ma d-tekker ṣṣbeḥ, ad ruḥ Ad geɣ la page n YouTube ad d-afeɣ, smi Muḥend At Yiraten. Ur ttader ara ismawen, ur ttader ara ismawen, ur ttader ara ismawen. Ur ttader ara ismawen. Après, c'est que nekkni ur neẓri ara, ur neẓri ara est-ce que d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb. D ṣṣeḥ. D awal lɛali, d ṣṣeḥ. Les gens ur ẓran ara exactement qu'est-ce qui se passe, kul yiwen amek i iḥekku, kul yiwen amek i d-yettawi. C'est malheureux. C'est malheureux, akka. Exactement, c'est très malheureux. Ad d-yefk Rebbi ṣṣlaḥ. Inchallah, ad d-yefk Rebbi tafut. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ, a Lḥaǧ. Lḥaǧa kan ad sellmeɣ akk at Micli, akked at Ziri, akked at Hicem. Ad d-yeǧǧ Rebbi lbaraka, inchallah, parce que yemmut yiwen uqcic-nneɣ, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Ɛli Ayt Wazu, ad d-iniɣ ad fell-as yeɛfu Rebbi, 55 sna di ɛmer-is, i Rebbi ad d-yeǧǧ lbaraka i lwaldin-is, inchallah. Ad t-yerḥem Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi. Ruḥ d wayeḍ, ṣaḥa, slama, tanemmirt-ik. Merci, slama, ṣaḥa, merci, bqa ɛla xir. Voilà, teslam-d i Mass Welḥaǧ i ɣ-d-issawlen di Fransa. Donc, yenna-d son point de vue, voilà. D acu ara wen-id-iniɣ? Nniɣ-awen ad kemmleɣ kan awal ɣef les joueurs n la JSK, lketṛa deg-sen meqqrit, ad d-iniɣ wid l'âge-inu nekkini, l'âge iɛeddan ahat, neɣ wid yellan deffir-i, déjà meqqrit, atna di 50 d asawen, iɣeblan, llan wid yettɛicen berra tmurt, tabaɛen-d mebɛid, mačči d kra ur tezmireḍ ara ad ten-id-tesdukleḍ bac ad xedmen kra. Llant des individualités, kra n wudmawen akkagi, syan ad d-bedden ar la JSK, mais ttekkren-d kra n leɛbad ur ttqadaren ara amezruy-nsen, le passé-nsen, llan wid i d-yekkaten deg-sen, ttawin-d yir awal fell-asen, acuɣef? Axaṭer nnan-d ṛṛay-nsen, bedden ar kra n tlufa, neɣ yenna-t ad ɣlin fell-asen s yir awal. Bien sûr, yettɣiḍ-iten lḥal, wiyiḍ umbeɛd ttagaden, wid-nni ttkukrun, mačči d tugadin i ttagaden, ttkukrun, ttuɣalen ar deffir, qqaren-as, tura nekkini asmi tturareɣ, urareɣ, tura ad jebdeɣ iman-iw. Donc, voilà, c'est comme ça, ilaq ad nefhem timsal de cette façon. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini, nebda-d l'émission uqbel lweqt, nniɣ-awen-id déjà iḍelli, nniɣ-awen akka d asawen ad d-nettuɣal ɣef 7 d asawen. Ad waliɣ quand même dagini wid i d-yewwin quelques réactions, ttwaliɣ dihna, non, ttwaliɣ kra n Ɛumar Ben Ṭaleb, non, tɣelṭeḍ, xaṭi a Rabaḥ. Il faut pas tessuqameḍ, ttwaliɣ Qasi Qasi, yenna-d: l'argent frais, ils peuvent l'avoir en agissant déjà sur la masse salariale, investir dans la formation, proposer des produits dérivés, fidéliser ses supporters, miser sur un entraîneur local pour une longue durée au lieu de changer d'entraîneur tout va. D ṣṣeḥ, dakini tenniḍ-d d ṣṣeḥ à 90%. Axaṭer acuɣef? La masse salariale ayen yeɛnan les joueurs ur tezmireḍ ara. Une fois tewwiḍ-d amyurar, ur tezmireḍ ara, iruḥ-d un contrat, temsefhameḍ yid-s, ur tezmireḍ ara ad as-tiniḍ ad k-ṣubbeɣ. Imi ara iruḥ ad ifak le contrat-ines, dinna kan i tzemreḍ ad as-tiniḍ, bon, ttakeɣ-ak 200 melyun, tura à partir useggas-agi, ad k-ttakeɣ kan 10 imelyan. Ḍebber aqerru-k, tebɣiḍ ad teqqimeḍ, ad tawiḍ 10 imelyan, ruḥ-d ad tleɛbeḍ. 10 imelyan, et encore, wi ad tidak, ma yella, tura ma d ajewwur lɛali, iḥemmel-it le public, et cetera. Maɛlic ad txellṣeḍ un bon salaire. Mais ma yella il ne sert à rien, c'est pour ça, ama d lebɣi, les recrutements ur ttɛeddayen ara yiwen useggas. Voilà. Ssuref-iyi kan. Azul. Samu. Azul, lɛeslama. Azul fell-ak. Lɛeslama, kan wi d-isawalen? Lɛeslama. D Ɛmiruc. Ɛmiruc, lɛeslama-k a Ɛmiruc, ça va? Wallah, ça va très bien, wallah, ça va très bien. Eǧǧet tranquille, JSK attan tleḥḥu. Ncallah, ya Rebbi kan, ad d-ikcem ras lmal. Oui. JSK tali. Oui. Tali, lehdur, Pouya. Comment? Non. L'essentiel, Imi d le communiqué i d-yeffɣen, twalaḍ neɣ xaṭi? Ma walaɣ a Dda Muḥ. Amek? Ur k-iqelleq ara kra imi ara teɣreḍ ciṭuḥ-nni n wawal anda d-nnan, nnan-d akka d akini, nnan-d, dans une totale incertitude aux conséquences fâcheuses. Tfehmeḍ lmeɛna-s? Nnan-ak attan yiwet lḥala ur tban ara. Totale incertitude. U diɣenni, zmer ad d-yili kra n diri. C'est ça. Wa xaṭi a Dda Muḥ. Wallah xaṭi a Dda Muḥ. Ay, ak-d-nniɣ ṣṣeḥ a Dda Muḥ. Wallah, annect-agi xedmen akka, xedmen-t-id pour rien, bɣan kan ad ssexlaɛen cceɛb. Wallah, non, xaṭi, tura nnan-t-id nutni, ur neẓri ara, bɣan kan, a Dda Muḥ. Wallah, nutni xedmen, ya Rebbi, s wazekka ad d-ifarǧ Rebbi ɣef JSK, aql-i nettmat fell-as. Oui. Ya Rebbi, tali, d aya, c'est tout. Lehdur n medden, anef-as ad hedren, a Dda Muḥ. Inchallah. Pour rien, lehdur n baṭel. Oui, absolument, oui, oui. Oui. A Dda Muḥ, nekk ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, waki Micli-agi-nni, win i yellan di Fransa, ttilin fell-as mliḥ, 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 mliḥ. Ki d amicli. Eh ben, xyar nnas, tanemmirt-ik, merci, merci. Ttilin fell-as mliḥ, ma ad d-isel di live-agi-inek. Oh, seulement ad d-isel. Ay d-isel. Eh ben, très bien. Atan yesla-yak-id, ncallah. Tanemmirt-ik. Atan yettsellim-d fell-ak. JSK, ya Rebbi, Allah yeḥqer Rebbi, twalam lberṣa, a Dda Muḥ, parce que ad yili lestad akin n Buxalfa, Oui. Ad d-ikcem ras lmal, ad xedmen à l'aise. Absolument. Twalam lberṣa. D ṣṣeḥ. Mmekti-d awal-iw. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d awal lɛali. Oui. Ur ttkateɣ ara yiwen n personne kini. Ḥemmleɣ JSK, ad qqimeɣ JSK. Absolument. Texṣer neɣ texṣer ɣur-i. D awal lɛali. Aya, c'est tout. Eh ben, d awal lɛali. Yak lehna, wa Dda Muḥ. Oui. L'équipe-nneɣ i melmi i ruḥen? Ad ruḥen ass-akini deg yiḍ ɣef saɛtin deg yiḍ. Ɣef saɛtin. À 2 heures du matin ara qelɛen. Bon voyage, vive JSK. Saḥit, tanemmirt-ik. Merci beaucoup imi d-tessawleḍ, imi d-teqqimeḍ yid-neɣ. Saḥit. Tanemmirt-ik. Aya, beslama. Tanemmirt, donc, i Ɛmiruc i d-yessawlen, ula d netta di Fransa, temnaḍt n Micli, tanemmirt-ik, voilà, nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, asawaḍ ɣur-wen. Il y a un décalage, bien sûr, gar lweqt i ara ifak yiwen n lhedra, umbeɛd ad d-yuɣal wayeḍ, il y a un décalage, ẓriɣ, il y a un décalage. Donc, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-i akk nettraǧu. Nniɣ-awen ad truḥ terbaɛt n la JSK ass-akini deg yiḍ-akini ɣef ssaɛtin n yiḍ. Donc, tura ad ilin imahat, nnan-d imahat ad ččen imensi, ad ṣubben ar Lezzayer. Umbeɛd dinna, ad rzun ar l'aéroport. I l'aéroport ɣef ssaɛtin n yiḍ ara qelɛen, un vol spécial, ayama d Lomé, anda, bien sûr, un très long voyage, ad ɛyun, ad awḍen, ad reyḥen, ad entraînin azekka, ad préparin le match, sel azekka ad uraren dinna deg unnar n Tigi ɣef 4 n tmeddit. Ttwaliɣ llan wid i d-ittawin awal ɣef le stade, ɣef unnar akini n Buxalfa. Bɣiɣ kan ad d-sfehmeɣ kra n tlufa. Aṭas les supporters n la JSK iɣelṭen. Ɣelṭen yiwet lḥaǧa, c'est que annar n Buxalfa mačči n la JSK. Même annar umenzu n novembre mačči n la JSK. Ttukerrin d lkerya. Ttukerrin. Taqbaylit tzemreḍ ad tesconjuguiḍ akken tebɣiḍ. Lkerya, d lkerya i tkerru la JSK des tranches horaires dakini deg unnar umenzu n novembre. La même chose deg unnar n dihina, annar n Buxalfa, asmi ara ifak. Mačči ines le stade. Le stade n ddewla, d ddewla i t-yebnan, Ça a coûté beaucoup d'argent, u ddewla tewwet ad d-terr idrimen i tinvesti, u bien sûr, ad tessekcem syes idrimen ar le trésor public. Donc la JSK tekru dihna. Elle est privilégiée, bien sûr. D annar n la JSK, f yisem-is, quand même, ad tawi, d nettat ara yetturaren aṭas dinna. D annar lɛali, d lɛali-yas pour les entraînements, pour la compétition. Ay xaṭer ammer annar n Buxalfa ad s-t-fken i la JSK. Si tirebbuyaɛ akk i yellan di Lezzayer, di Alger, di Sṭif, di winna, ti nsent i nurar, mačči nsent. C'est toujours, c'est des offices publics yettabaɛen les directions de la jeunesse et des sports, i yettjirin inurar akkin, comme 5 juillet, le stade olympique n 5 juillet, mačči n Lmuludiya. Tezmer ad tetturar dinna, ad tesɛu domicilié, et cetera, ad testenyi leɛqed de la direction, Lmuludiya n Lezzayer neɣ CRP, ad testenyi leɛqed yid-s bac ad texdem des entraînements, u ad tetturar la compétition-ines. Mais c'est tout. Donc, dakini annar n Buxalfa, mačči n la JSK. Asmi ara ifak, les locaux-nni, même les locaux-nni, c'est par voie d'adjudication, c'est-à-dire les enchères. Ad ruḥen, yella tel local, ad t-nessekru ɣef ɛamayen, par exemple, neɣ ɣef useggas. Acḥal? Kul yiwen ad d-ifk ssuma, ad tessali, tessali ssuma, arma d aneggaru ad t-yekru, ad t-yekru aseggas, ɛamayen, akken ara xedmen les conditions de location. C'est comme ça. Idrimen ad d-kecmen ar ddewla, mačči ar la JSK. La JSK tesɛa yiwet lḥaǧa, ma tesseḥma agerbuz, tetturar mliḥ, tleɛɛeb mliḥ, tetturar mliḥ, ad d-sruḥun aṭas les supporters. Dagi i tettwalim 20 000, lketṛa ttilin tiswiɛin 5000 berra n unnar. Tandis que dihina, annar tamezwarut d lɛalit, les tribunes d lɛalit, couvertes akken ma llant, donc xas yella ugeffur, ulac aɣbel. Les parkings d lɛaliten, kullec il est bien organisé, anda tezmer la JSK tessawaḍ arma d 50 000 spectateurs, ara des supporters ad d-ruḥen ad ḥeḍren timlilit. Dinna ad d-sekcmen idrimen. S idrimen-nni ad terbeḥ la JSK, bien sûr, ad tawi une part ddewla, bab n unnar-nni. Mais la JSK ad terbeḥ idrimen imeqqranen, axaṭer tesɛa les supporters. Surtout ma tqeɛɛed tettawi, tettiki les compétitions, akka tetteddu la Super Ligue africaine, c'est très important. Qqaren-ak ad d-tawi idrimen imeqqranen i trebbuyaɛ ara d-ittikin deg-s. C'est une Super Ligue. Mačči d la ligue akini i xeddmen akka tura, ttaken-d acḥal, 6 imelyaren neɣ 20 imelyaren. Dihina ad d-ttawin s 200 milliards d asawen, axaṭer aṭas n sponsors ara ibedden ar wayakini, sɛan idrimen pourvu kan nutni, les marques-nsent ad awḍent ar le public en Afrique. En Afrique et en Europe, axaṭer yili yiwen, c'est un Africain, yettɛic di l'Europe, neɣ en Algérie, neɣ akka dakini, les supporters de la JSK ttɛicen di l'Europe, ad ttwalin, donc les télévisions, voilà, c'est aṭas les conséquences icudden ɣer wayakini. Donc, voilà anda tezmer terbaɛt n la JSK ad d-terbeḥ. Plus diɣenni, une société vraiment moderne, la JSK, c'est que ad texẓer ass-akini rziɣ rrif n uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, tamdint n Tizi Uzzu, anda yella l'ancien cercle n la JSK, anda d-ssulin uzzu. Yeɣleq, ufiɣ yeɣleq le local-nni, alors que tili c'est une boutique, les tenues n la JSK, ara d-iskecmen diɣen idrimen. Ara d-iskecmen idrimen i terbaɛt n la JSK, i s ara tqabel iɣeblan, les salaires, les déplacements, d wayen nniḍen. Donc, voilà, la gestion moderne d'une société comme takini sportive, aṭas leḥwayeǧ yellan deg-s. Donc, ilaq i tura ad ttfekkiren yimḍebbren n la JSK, ma yella d nutni ay yeqqimen ad jjirin, zemren ad jjirin, ilaq ad fekkren akk i tikli-nni, ad sɛun des partenariats, mačči kan si yal les matchs u xlaṣ. Les matchs, ad ndéplacer ar dihin, ad nruḥ ar Wehran, ad nruḥ ar dihin u xlaṣ. Non, llant leḥwayeǧ nniḍen, ilaq ad bedden ɣur-sent, xas akkenni yeṣɛeb akkagi, qqaren tura Yazid Yarican, Racid Azwaw akked wid yellan, kra yellan yid-sen, di leǧwab-nsen i ttṣerrifen ɣef terbaɛt n la JSK. Donc, c'est un problème. Ilaq ad tili c'est une gestion régulière, normale, imi ara fakken d uɣbel, amek i s-qqaren, ṭṭlabat akkenni i yeǧǧan le compte bloqué. Ma le compte bloqué, la JSK ilaq ad telḥu, donc s lǧib, donc voilà, di lǧib ara tettxelliṣeḍ kul ḥaǧa avec reconnaissance de dette. Ẓriɣ amek i xeddmen, mais c'est ça. Donc même la comptabilité ad yaɛer ad tt-xedmen. Voilà d acu i zemreɣ ad as-id-iniɣ, llan wid i d, ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara, ttwaliɣ dihna. Ɛla kulli ḥal, tanemmirt-nwen i wid i d-yewwin akkit les messages dihna. Wi d-yessawalen, ur ẓriɣ ara wi d-yessawalen. As-id nsel. Azul. Semmeḥ-iyi kan dqiqa. Azul. Azul. Lɛeslama-k. Anwa? Anwa i d-yessawalen? Caɛban si Wehran, ay aḥbib, ɛemmi Caɛban. Lɛeslama-k a Caɛban. Ça va? Acu twalaḍ, c'est le bonheur, niɣ ala? Eh ben, très bien. Aql-aɣ netqelleq cwiya imi nwala lkum. Ulac uqelleq. Terḥem tmacint-nni n tyazal. Ih, d ṣṣeḥ, mi yeffeɣ-d un communiqué. Yeɛni, c'est monsieur Amrani qui est à la barre technique. Ad kan ad yexdem. Non, l'équipe, c'est bon, mais aɣbel ass-akini, d ayen ad ak-id communiqué i d-yeffɣen i la JSK, i d-yennan belli lḥala diri-tt. Bien sûr, lḥala la tleḥḥu mliḥ a Muḥend Saɛid. Eh ben, xlaṣ, eh ben, tant mieux, hein. Yeɛni, asmi qbel ad tlab, yeɛni, la Coupe d'Afrique-nni i terbeḥ 3. Oui. Nniɣ-ak, a weddi, d win i d argaz i gezmen i lecɣal-nni. Oui. Oui. Mazal-aɣ tura match en retard, ad nernu nfelleq tinna, u ncallah ad ruḥen ɣer dagi, ɣer Wehran, ad awin nnatiǧa caba. Ncallah, ncallah. Ncallah, u lexbar ara ayen ɛawdeɣ di tilifun akken sferḥeɣ. Eh ben, tanemmirt, merci beaucoup. Voilà, ini-as i les supporters, thennaw, thennaw. Eh ben, très bien. Neṭṭef la ligne droite tura, ma yebɣa Sidi Rebbi. Ncallah, ncallah. Merci a Caɛban. Amek? Nniɣ-ak tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Allah yesselmek a Muḥend Saɛid. Ini-as ad ṭṭfen ḍmanen. Eh ben, très bien. Amrani, y a pas win ilɛeb, win ilɛeb, walu. Absolument. Eh ben, très bien. Anga iwali lxerda, a s-ini tura ad uɣal akk ɛla xir. D ara ad yesmeḥ ula di ccehriyat-is. Ben, tanemmirt-ik. Merci beaucoup, a Caɛban. Ruḥ d wayeḍ. Ṣaḥa, merci. Ṣaḥa. Aya, bslama. Ṣaḥa. Voilà, Caɛban di Wehran i ɣ-id-issawlen. Voilà, d acu, jbed Rebbi nessaweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna. Dɣa ma yella wara d-isiwlen s lɛejlan, ɣiwlet. Ma ulac, nekkini ad ruḥeɣ, axaṭer qqimeɣ-d yid-wen akkagi tura. Acḥal i d-qqimeɣ, acḥal i d-qqimeɣ yid-wen? Ẓriɣ ara acḥal i d-qqimeɣ dagi yid-wen. Aywa. Tɛedda ssaɛa. Ssaɛa, ṣafi 1 heure i d-neqqim yid-wen. Neɣ tɛedda ciṭuḥ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ken-d-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.